Oh, pamo net me-udet ma neli video abang delete thupetlo. Neli gorom ong ma choi abang chingchoi chedetlo, lapen ning nang-oiri, Facebook ajirpo jirpi do-an aphan ta neli nangtum aphan aphrangsi bangin diya chingchoi hang kangtunglo. Gorom ong masi neli choi abang chingchoi chedetlo dei. Choi choi chepen ta live vanglo he. Nangtum nangdiya pu pusi ning chethelo. Lasi ajir ding klui klui pen neli pini le thot me live kevang nangkok alamthe abang ke chini thaiji. Hala Facebook along viral lo nomlo. Protima Ingtipi pusi pu. Neli ladak la arloso aphoto pen apinso photo neli nangpaklang-ikdetpo. La alanglitum helo, Protima Ingtipi. Phara apinso ke kopilo Bengali ne Bihari ne bo. Sitame Bombay si kekatpon tho laso arloso anke hadak live dam mesen si pini bon. Amat neliphan ta bang si nang-send he. Hala Roaster Master pu. Roaster Master pu alangli. Kaike tame lason Karbipi atum henodak nang pu ning kamatha pen ma hala ta video selam tha sir. Respected nangpi-o he. Lasi isi kamatha ni kachiri ni abang kenangsot Karbipi atum. Dei, non malom ke longle phelang a-issue pen. Longle phelang a-issue pensi ilitum kaike tame charvo sai, chedan sai apor ahut si non le thot tame Karbipi abang bang aso alongsi katdun. Kekatdun ta nalo pute Bombay si pondet ta. Hadak si video selam chat. Pute nangtum kosonlo me-o ma, mate kosonlo. Anke bang akhei along katdunpo, longle konpo. Anke hala bang akhei along kedo pen ta, bang ta asopi bihek thihek pen kapangreng ke ausaha ne chinghon ni, bang asopi ta bikokpo ke. Anke bikokpo, anke halaso Bihari aso ta akorte doji, apo apai doji halatum aphan chehangpo ke. Anke keviri kona alongle lo pulote Sixth Schedule angkang alongle si kevirpo. Lahelo. Neli lasi kaike tame neli YouTube channel do, dak pudun o-o lo, sitame kipu aphansi keheno. Dei, akimi kethan alam ke monit atum ke bujije, lapen so arloso atum ta bujije, bang le kesung neli ke, ne ke, pupak si puji. Pulote koson nanglitum, rat atum kopisi kamunthiji. Ilitum longle phelang apharman, ko-ansi epran chepadam la. Ko-ansi ilitum chesong la. Ko-ansi awareness kebi lang, awareness kedeng dei lilo awareness denglo. So arloso atum aphan ta kachiraikomji aphan ta akehaipi, ni Bullet Beypi tame, kaike tame, Women Justice Forum tame alanglitum chepaduk pigat, alanglitum chepaduk pikpo, alang kekhang unpo. Anke kekhang atum aphansi keheno, nongno kejo pulote koson jarlo. Lasi mathadam-etlo pute ining kedukpik, ining dukpik ajoine abangke Karbipi atum kopi pusi bang aso along dun bedet. Tangka maha ta Karbi atum along ta dolo, keduk keplang ke kopailo. Sitame Karbipi atum bang akhei along kedun ke bang akhei ke lifetime pu kave, longle phelang kosonsi nangkelong lok ima pu non sonsom Bombay pondet ke ingselam kopine jongsi arloson klemdet te ilitum koson hadak kangthum dam unji ke. Kosonlo ilitum hadak kangthum dam unji ke. Mathathai nanglitum. Live nangkelangdun akorte ingjir do-an nangta chiningrilo, ithe bak nanglitum nangpudun tha ta. Keme-o angthek ma, mate kaheno-o angthek ma, mate Karbipi atum bang aso along padun nang putang ilitum pu ma. Ilitum so arloso atum aphan ta karaikom aphan ta kaike tame ilitum awareness denglo. Arong arong tame chepaduklo, jatlo. Sitame non apor ke kopi koson ne matha un-epin. Emethang si hedi mekri jangring titi. Lahai Karbipi atum kosonlo. Mesen pen charli non, mesen pen nanglitum pinso tame chiri non. Nanglitum jongsi 20 years plengno pulote pinso bai 21 years plengno te alanglitum mesen me-et pen kiri penan kedo hiat ajakong chelong te hala ansi dun nangji. Non ke ajahak lapen ako isi pudam kangtung, sarpimar atum abang ta bang apenan thipo. Bang aphan chingkipo, kardunpo. Apenan bang untik untik kam klempo, laso aphi ninghang an phone wrong number chingkipo, yat kardunpo. Laso aphuthak tame, ilitum prapjin pen, laso kelang cherok tokje abang ke neli S Nihir Dorbar pensi nangchiningri, labang ilitum laso awareness abang klem paphrang nanglang. Dengde kalilo deng-olo, sitame cherok tok abang ke nangsot. Dei, risomar abang ke mane sarpimar aphan chingkipo, okorjang abang sarpimar aphan chingkipo karjoi. Ako sarpimar atum putame apenan ave tame mane han chongthuipo, hentenpo, tangka maha hangpo, mo aphi kedunjuipo. Lason dopikpik jo. Lasi pirthe along hajat ta do. Dei, mobile akai mati. Non ke mobile akai. Lasi othek te phone, othekthe te pham pu abang Arleng asar atum ta pupu. Lake Arleng asar atum ahok lo. Lake Arleng asar atum sarlamthe ke ahok. Jo. Lasi hajat le chethan pusitame ilitum kachethan aphansi nongno abang kevangji. Kipudun kong aphansi aphu ahinu lo la pusi puji. Lasi pholok sita sungdet sita ilitum lang-un ding nangpo. Mo pholok thilot pulote itum me beti bachao, beti badhao pu alam ta pavedet nangkokpo ke. Dei, lason lo ke. Lasi Karbipi atum abang kabuji nangji kenangsot, kamatha nangji kapangchim nangji kenangsot. Ilitum jongsi meset me-en pen jongsi mathadunlo, jatlo pulote ilitum angkang tame ilitum a-Karbi aphan tame bang nangchelang rop un-elo. Lasi ilitum so-arloso asong tame dopiklo, kapangtangte lilo, pangtangpiklo, ko-ansi ilitum chedandelo, ma ho bang nangchinekpi tame ilitum justice hangpo. Ho mane ke lo charli amen pen bang hem bi-unpo, bang nangchinekpipo. La tame ilitum justice tame hangpidunpo. Ko-an lo ilitum duk dode nanglang. Mane ke bang akhei along dunpo, haladak ke ketheng kechokpo, nangchekakpi dak osomar inut cherang voiphak. Lason ta phu-ulo. Sitame Nagaon along sonson tame hala ajirringpiklo lake, hala ta Bihari ne Bongali ne photo dak nangpaklang accident po, neli hadak upload po dei. Hala ta dunjui. Apai han chethan ke biya dunji pu. Biya dunji pu voiphit sita ho aphi ke la alangsi hadak chepangri am thuro. Lason ta dodo jo. Lasi pirthe hajat le chethan am pusitame so-arloso atum aphan ke unsin-elo. Kethan atumsi kehenoji, mane ke bang a Bihari keche kebe atum pen juirapetpo, lamthe isi ba jongsi pudun pute FIR ta pi ta piji. Lason dei, chu hala Welson Inghi aphan ta, Welson Inghi aphan ta FIR ta pilo ke. FIR pi Hojai athana si hangdet tu. Hala ta inut YouTuber abangphu, hala ta alangli ta pamesen nang pu aphansi laso asai kedeng hang, imek lang chekeng kedet mate Karbipi le bang akhei along kachelang do. Laso apotsi alangli ta sapso kelangdun preksi ajoinesi alangli ta mohor tame olaidunlo. Jo. Lason son helo, lasi Karbipi atum aphan ke chupu ta an-e, chohai ta an-e, lapen mo ke chiki ta dorde pu bang Arleng asar atum pu ahok. Sar alam lam dak tame kachikok la thakthak pu Arleng asar atum pu ahokpet. Sitame lahai Karbipi atum elam narjuje mate, mo ke ilitum si kesung ani ilitum hi chesong nangji. Non ason son ke ante, non Bombay ason son hadak alang methang icon alongsi halaso Bihari ne pine hedi para last ke ang-om ta chingjuk ho. Lasi neli ketheklong pen ta neli kri yang prup. Kopi pusi Karbipi atum bang aso aphan ning dok beret ma, Karbi avelo ma, Karbi avepin ma. La nanglitum jongsi laso asai langno abang jongsi japon rong pulote ilitum non ingjir non nanglitum aphan nangcharlidundetpo. Lasi ilitum, please neli richardom lo, madu asungjir tame lason abang e klem nangne, ilitum kachelang-an ta chelangno dak. Ilitum kachelang-an ta chelang dak. Mo kesungji pulote komatlo pute netum si nangsung nangpo, netum si nangchesongpi nangji. Hamphang asong do, hamphang asong si nangchesongpi nangji. Non ason son, halaso arloso jongsi ahokpet bang kepon pulote matlo kesung nangji ke. Ilitum si kesung nangji. Lasi jasemet pet abang, laso aphuthak abang ilitum ington nangpo. Keche kebe pen, angtan pen keche kebe kevang atum aphan me-o pura nanglitum chingkidunri. Lahelo. Nanglitum arje ta mesen ta thek, ta nanglitum arje kemesen pen bang akhei along jongsi dunlote nangli arje henodak po. Lake ahokpet lo. Ilipo ilipai ke thelo dinglo pulote mesen me-etji mene pu aphansi ipo ipai ke nangkapangreng. Dei, nangpangreng pen jongsi akaprek atovar jongsi damrong pulote ipo ipai atum nangkapangreng ale avedetlo. Bihek pen phak nangpidet asonte mesenji pusi ning matha rongpo. Lahelo neli kipudamji puke alamthe ta pading-elo, nangtum live nangkelangdun akorte ingjir an me, un-an share tame, neli live vangvelo pulo, jirding phlui pen vang ta vangvelo pulo. Sitame non apor ke ikur le prekjam peta isu mate ingjir pu chekam pensi neli laso live tame vanglo. Neliphan ta bang penang anang toi video. Sitame neli Karbipi alam jongsi chethanlo pulote, imek kri neli along phone call neli sapso kadon petpo. Lasi nanglitum kopisi kipuji ma comment box along nangthanvek tha nelitum lapen laso a live kevang abang nanglitum an share tha. Neli nanglitum pen chingkiji aphan kaiketa ready lo, sitame neli ta asai chelongledet titi masi neli vangvedet titi lo. Neli live penang penung dam tungte neli views ajoine ta kali, yat ajoine ta kali, neli video semar semar lo, sitame live kevang kangtungte ajoine abangke ili kipudun ahokpet kaningje aphansi kechokche nangpupu lahelo. Lasi Karbipi atum aphan chethan do, ajahak anuttin Karbipi pupe he, non ason labang akhei along kachingkidun he arat atum ke lake nangtum le kesung nangji ili ke pu lake number one lo. Nangtum le kepho nangji ili ke, nanglitum le kesung nangji ili ke pu. Sita kesung ke pholok thilot pulote kesung ke komatlo, ilitumsi sungji. Ilitum le sungse te komatlo. Dak Arleng athe an ta choningri hangpo. Keklem kechokche abangke yo, isi alam sarlamthe do, kapanglit ke osomar kachokoi ke Arleng athe pu ason thakthak si laso sarlamthe ta bang bi paipe. Di panglit panglit pu ke. Alangli jongsi pholok kesung pholok pote, kerapdun nangji kesung nangji komatlo pote, Arleng kethe atum ta tangka maha pen chenglok latum ta cherap nangpo ke. Lasi chethan ta dorde, chiki ta dorde pu laso alam ta pu. Lasi sar alam alam dak chekok la thakthak pa ahokpet. Lasi Rongman ameng kui pu ta ku ta ku ke Arleng sar atum hai lam pu paipe ke ahokpet. Lam chu, lam achu achu saidelo. Sitame neli soi lemdet mate rui lemdet a system son lo. Karbipi atum aphan non la nimarli atum aphan kachiningri dam pu ma, Facebook lapen phone kachingki abang nanglitum cherepik nangpo, ilitum la sarmar lapen sarpimar lapen okorjang atum lapen risomar atum ta nanglitum arta pensi chelang nangji lapen keche kebe atum aphan kachingki ma ilitum kachiri nangji kenangsot lo non apor. Bang alongle phelang aphan lo, bang ekai along lok te laso longle phelang pu mo an ke ilitum si chordom nangji halaso adim. Ilitum ko-an lo non longle phelang pen kacharhu nang, mane ke apran damlo, mane ke longle amen pen ta pini lo ke di. Sumila Ronghangpi ason son ke ilitum a Sixth Schedule angkang school mesen avedet halaso ahut, laso apotsi alangli ta bang ahem mate keduk pen ajoine bang ahem kebi pusi la ta apran dam nang ke. Lason thakthak longle pen apran kedam ta do-o lo ke ante, Urwel Timung punon, lapu dopiklo. Lapen Linus Phangcho punon dolo ho, forest akam keklem lo ho so Bidya Sing Lekthe ta alangli ta lata khei ajoine pensi kachesong pensi pini lo ke lason thakthak do-o la. Namrota Ingtipi teme alangli ta Nagaon lo kacharlidun amen pensi alangli ta kephu lo ke. Lason me dopik lang ilitum Karbi atum kesung. Lasi ilitum kamunthi nangji abang kenangsot lo, pai aphurun, pu phurun atum ta non la ebong ini so ingjir aphan ta ilitum kekhang nangji abang kapari nangji abang kenangsot. Bang aso pen kachingki chere nangji, kedo kedam punon chere nangji lapen sarpimar atum ta risomar aphan chingki pu ta ington nangpo lapen ako risomar atum ta sarpimar aphan kachingki pu ington nangpo pusi neli nanglitum aphan chiningri lethot lethot lo. Laso asai langno abang jongsi klemlo, japonlo pulote non ove kimi atum ke aphu nanghai dodun nangpo. Non ilitum ason son si la iphu along jongsi ilitum anta mileage thap thelang pade kosonlo. Lasi neli chethan damlo te mikri de jang property. Sitame pan ne jir ding pen nanglitum pen chingki chethan longlo. Dak inut banghini nangkelang nung ta do. Sitame latum aphanta churu lo. Nanglitum pan neli lam ningje chokche ta dochet tahai po, nanglitum nangjiap ponpo, nangpakeng ponpo pusi neli laso video semar pensi alamthe teme kiri ponpo pusi neli chesik ponlo lapen chokche suri le do teme nanglitum nangpakeng ponvek non. Neli gorom ong pen amatsi neli choi abang chingchoi chedetlo, nanglitum jat ha ning oi ponri lasi ansose nanglitum Arnam ahirjume nanghangpi pensi neli video teme stop ponchekpo lapen mo next le chetong thunang. Lasi neli la-anvet si video abang semar ikchotpo.